Hola, aquí te comparto un spoiler de Bitcoin Use basados en el libro. Atención, como había dicho antes, el club tendrá una recompensa después de la competencia. Después de Año Nuevo nos quedaremos en el resort de balsas flotantes en Canchanaburi durante dos días y una noche, todo gratis. Los miembros del club estaban muy emocionados por el gran premio que no esperaban en lo absoluto. Todos subieron al autobús como salvajes luchando por un asiento. Win se sentó en el asiento que acababa de quedar vacío. Tengo tanto sueño, dijo mientras se recostaba al igual que el joven a su lado. ¿No dormiste lo suficiente? preguntó Tim cuando miró a Win. Creo que tú tampoco, respondió Win mientras miraba los ojos de Tim. Tim miró hacia otro lado y sacó algo de comida de su bolso. A lo largo del viaje a Cachanaburi, el autobús se llenó de un ambiente clamoroso mezclado con las burlas de los fanáticos del presidente del club debido a que su novio le servía comida todo el tiempo. Cuando llegaron al puente sobre el río Kawaii, el sol ya estaba sobre sus cabezas. Hacía tanto calor que se vieron obligados a usar mucho protector solar. Los integrantes del club de natación bajaron poco a poco del bus. A Tim se le había ido el sueño. Su mirada destellaba de emoción mientras arrastraba a su mejor amigo hasta el centro del puente. Tim invitó a su amigo a ver una balsa grande que flotaba en el río. Llevaba música a todo volumen, parecía una balsa turística hecha para comer y cantar karaoke en ella. Quería pedirle a Gia que lo llevara en algo así, pero abandonó la idea porque tenía miedo de que Dean lo regañara. ¿Vas a dormir en una balsa hoy? Preguntó Pam mientras se entrecerraba los ojos. Tim rió mientras se alistaba para tomarse una foto junto a su amigo. Pero en ese momento apareció Wim por detrás y lo detuvo. No Pam, Dean te está llamando. Win mostró una sonrisa mientras tocaba ligeramente el hombro del joven. Su expresión era tan gentil que Tim no pudo evitar contraer los labios. Es demasiado amable con Pam. Tiene dos caras. Lo ha llamado Nong. Lo ha llamado Nong. ¡Ey, maldita sea! En cuanto se quedaron solos, Win aprovechó para frotar la cabeza del niño travieso. ¿Qué estás queriendo decir con esa expresión en tu cara? Desprecio a las personas que son tan amables. ¿Celoso? Estás tan lleno de ti mismo, ¿eh? Gia. Tim puso los ojos en blanco. No había forma de que estuviera celoso de la relación de Gia con Pam. La química entre esos dos era definitivamente inexistente. Winston cogió de hombros y luego se apoyó relajadamente contra la barandilla del puente. Está bien, si dices que no estás celoso, entonces no estás celoso. Tim miró nuevamente al río Kawaii y dijo, pero no me gusta. Los agudos ojos de Wynn miraban al joven a su lado, pero no podía verle el rostro ya que tenía la cabeza inclinada hacia abajo. No me gusta que Gia toque a otros así. Pigwin levantó las cejas. Su corazón latía con tanta fuerza que le era difícil poder controlarlo. Estiró un poco su cuerpo. Se sentía inquieto, incapaz de hacerle frente a lo que había dicho Tim. Antes de que pudiera disfrutar de la extraña sensación de su corazón, la persona que había causado aquel sentimiento se dio la vuelta para mirarlo con el ceño fruncido. No me gusta que toques a Pam. Cualquier amigo se pondría celoso. ¿Cómo puedes tocar una cabeza suave y esponjosa como esa? Solo Pidin y yo podemos tocarlo. ¿Entiendes? Peewee no pudo evitar quedar atónito. Espera, solo estaba tocándole el hombro. Sí, eso también. El caso es que no puedes tocarlo. Dijo Tim y luego abrió mucho los ojos al ver a Prack, que comenzaba a decirle a los miembros del club que regresaran al autobús. Oh, ya es hora, me el al autobús, date prisa y ven también. Tim terminó la conversación antes de que Gwen pudiera decir algo. Luego corrió hacia el estacionamiento, no miró hacia atrás para ver cómo estaba el rostro de Gia, pero en realidad lo que más le preocupaba era que él pudiera ver el suyo. Oh, qué diablos hice.